Witajcie w mojej kuchni, a w zasadzie kuchni od Agi. Aga stoi za kamerą, Aga możesz pomachać. Ja jestem Niklaus, będziemy dzisiaj robić, moi drodzy, Aga powiedz co? Makaron z pesto. Makaron z pesto. Potrzebujemy, pokaż tutaj Aga, prawda, składniki. Przestań. Mamy taki fikuśny, prawda, makaron. Do tego będziemy też używać kurczaka i jest pesto. Także, moi drodzy, jak wygląda tutaj, prawda, cała czynność robienia. Także bierzemy kurczaka, wrzucamy go do gara, makaron, no i pesto. No, tak to wygląda. Teraz oczywiście potrzebujemy jeszcze tylko trochę czarnej magii. Tada! Pyszny. Tutaj Aga, zrób zbliżenie. Makaron z pesto i z kurczakiem. Zdrowy, smaczny. No, korzystajcie, moi drodzy, z przepisu do woli. Tam można kota ponoć zastąpić też nietoperzem czy coś takiego, ale w każdym razie no. Dziękuję za uwagę, smacznego i trzymajcie się.